Goodemorjen to junt aula. Dankscheen fa trigjkomen un met ons toop Galata studieren. Un vondoag woa wie Varschen 28 bat 31 foadich moaken. Un ekj hop, daut jie han hia en Galata uk aul soo väl jelieet. Un Paulus rät soo väl von daut woarhauftje Evangelium. Un ekj hop, wie han Kloaheit doa aunjefungen un woo wie kjennen jerat sennen. Un daut wie Moot finjen, daut met aundre Menschen metdeelen. Wäajens dit es de eensje Wajch, waut wie kjennen jerat woaren. Un daut wie de Norecht wellen wiedaspreeden, woo aundre Menschen kjennen jerat woaren derch waut Jesus haft jedonen fa an. Latstet Mol räd wie von woo, wan wie deeden proowen, ons rajcht to moaken ver Gott derch onse ieejne Woakjen, daut wia soo, wan wie deeden läwen soo aus Ismael. Un wie räden uk von, woo daut sach, wan wie deeden soo läwen aus, ooda wan wie soo wieren aus Isaak. Un dit wia, wan wie doonen läwen no daut Vesproakunk no. Un wan wie doonen Gott vetruen fa onse Radunk. Un vondoag woa wie een kjlien bät mea von räden, kjikjen waut Paulus to sajen haft, woo daut sitt, wan wie dolla soo läwen aus Isaak. Soo woa wie aunfangen met Varschen 28 bat 31 derchläsen. Un wie, leewe Breeda, sent soo aus Isaak, Kjinja, dee Gott vesproaken haft. Un soo woa wie, dee wie derch dän Heiljen Jeist jebuaren sent, von dee vefolcht, dee unja daut Jesaz stonen. Jrod soo aus Isaak, een Sän, dee doa vesproaken wia, von dän vefolcht wort, dee von de Sklowenfru jebuaren wia. Oba waut sajcht de Schreft? Schekj de Sklowenfru met äaren Sän ut dem Hus, wiels de Sklowenfru äa Sän saul nich met dän Sän toop oawen, dee von de frie Fru jebuaren es. Un soo, Breeda, wie sent nich Kjinja von de Sklowenfru, oba von de frie Fru, von de frie Mutta. Un soo, woa wie aunfangen met Varsch 28, daut sajcht: Un wie, leewe Breeda, sent soo aus Isaak, Kjinja, dee Gott vesproaken haft. De Jeburt von Isaak, dee kjeem derch dän Gloowen, nich derch de menschelje Aunstrenjunk. Un jieda Mensch derch aule Joaren, waut doa haft Christus aunjenomen un waut hee jedonen haft aum Kjriez, dee jehieet to de niee Bunt. Daut es de Bunt von de himmlische Jerusalem. Un jieda Mensch unja dit Bunt es een Wunda un eene Erfüllung von daut Profezeiung von Jesaja. Un soo woat Christus jeformt en onse Hoaten derch Gloowen. Un nu kjennen Juden uk Jrieechen beid toop Oawen sennen von Gott un een Poat sennen aun Abraham siene Nokomen. Ekj un du, waut es hia bennen fa ons fa vondoag, aus Abraham siene jeistliche Kjinja? Un dan von Abraham bat Paul sien Dach bat nu, äwa 4000 Joa. De Woarheit, waut hia bennen es, es krakjt soo sea fa mie un fa die, aus daut fa an wia, to dee Tiet. Un dit woat niemols oolt woaren. Dise Woarheit, waut hia bennen es, es emma fresch fa jiedrem een, waut daut läsen deit, waut sien Vetruen deit opp Jesus saten. Soo, wan wie han ons Vetruen jesat opp Jesus Christus derch ons Gloowen, dan sent wie soo aus Isaak, een Kjint von de Vesproakunk. Nich soo aus Ismael, een Kjint von Ongloowen. Dise Woarheit kjemt hia soo sea rut, daut wan ekj mie doo opp aundre Dinja veloten aus Jesus, dan doo ekj soo läwen aus Ismael un ekj doo läwen en Ongloowen. Un ekj doo mie proowen rajcht moaken met Gott derch miene ieejne Woakjen un derch Jesazen nofoljen. Un soo, de näakjste Varsch, dee rät, Paulus fangt hia aun to räden von de Vefoljunk von Christen. Un wie woaren mol seenen, waut Varsch 29 sajcht. Un hee sajcht, es dit: Un soo woa wie, dee derch dän Heiljen Jeist jebuaren sent, von dee vefolcht, dee unja daut Jesaz stonen. Jrod soo aus Isaak, een Sän, dee vesproaken wia, von dee vefolcht, dee von de Sklowenfru jebuaren wia. Paulus fangt hia aun to räden von Vefoljunk. Un hee deit een bät vejlikjen met de Vefoljunk, waut Ismael deed doonen to Isaak. Waut fa eene Vefoljunk rät hee hia von? Wan wie kjikjen no 1. Mose, doa en Kapitel 21, Varsch 9, em Dietschen sajcht daut, daut Ismael deed met Isaak spälen. Oba dit es nich eene sea goode Äwasatunk. Opp Enjelsch sajcht daut, daut hee deed äwa am spotten. Un Ismael wia bie dis Tiet aul veleicht 13 ooda 14 Joa. Un Isaak wudd noch mau bie 3 Joa jewast sennen. Jo, noch mau 3 Joa jewast sennen. Un veleicht es dit, waut Paulus von rät. Un wan wie denkjen aun Vefoljunk, wie denkjen meist emma aun daut, opp dän oajchsten Wajch, nich? Wan Menschen jekwält woaren wäajen äa Gloowen, ooda wan see woaren dootjemoakt fa äa Gloowen. Un soo, wie kjennen daut seenen, daut dit es nich, waut Paulus hia von rät. Oba dit, opp väle Städen opp de Welt woaren Menschen dootjemoakt fa äa Gloowen. Un see woaren jekwält fa äa Gloowen. Oba Paulus rät hia veleicht dolla von, wan Mensch woat äwa jespott kjrieen, oda daut Menschen wudden spektäaklen äwa ent, wäajen äa Gloowen. Un wäajens, ekj jleew, de jüdische Leida deeden nich Jewault brucken jäajen dee, waut doa em Heiljen Jeist jebuaren wieren. Un soo, waut meent dit fa mie un fa die? Wäajen äwa spotten un spektäaklen, wan aundre Menschen doonen soo waut äwa ons, wäajen ons Gloowen, dit es uk nich leicht, daut to handlen. Oba fa dee von ons, waut hia em Wasten wonen, wie kjennen uk ons opp veloten, daut doa woaren wesse Menschen sennen, see woaren spotten un spektäaklen äwa ons, wäajen ons Gloowen. Wan wie de Woarheit räden un von de Leew von Jesus, dan kjenn wie ons opp veloten, daut doa woaren Menschen sennen, see woaren jäajen ons räden. See woaren jäajen ons räden. Wie motten kjikjen en 1. Korinta 1, Varsch 18. Daut sajcht es dit: Fa dee, dee veloaren gonen, es daut waut vom Kjriez soo aus Onsenn. Oba fa ons, dee doa seelich woaren, es daut eene Gotteskrauft. Dit Wuat von daut Kjriez es leicht to vestonen un doch haft daut de Krauft, een Mensch sien Läwen gaunz omendren. Un dit es uk een trennendet Wuat, daut Wuat vom Kjriez. Wan emma daut Wuat von daut Kjriez woat jeprädicht, daut jeft foaken eene Trennunk. Un dee von ons, waut daut aunnämen, dee woaren jerat woaren, un dee, waut daut nich aunnämen, dee doonen omkomen. Un soo, un doch es dit een toopbrinjendet Wuat. Daut de Jleewende von de onjleewende Welt utenaunda trennen. Un doch deit et uk noch Eenheit brinjen tweschen aul de Kjinja Gottes. Un wie sellen aun denkjen, daut eenjemol kjemt de Vefoljunk uk nich von buten, oba eenjemol kjemt dee von bennen de Kjoakj. Un nich aul de Menschen, waut doa no de Kjoakj foaren, jleewen aun de Norecht von daut Kjriez. Un fa ent es daut soo Onsenn. Un ekj hab von Menschen jehieet, daut wan see han Jesus aunjenomen aus äa Heilaunt un wellen fa am läwen, dan han waut Menschen ent jesajcht, see sent äwajeschoten. Un ekj hab de Spruch uk aul jehieet, daut Menschen sent äwajeschoten. Un dit saul ons nich vefieren, wan wie 1. Korinta, de Varsch en 1. Korinta läsen, wäajens fa dee, waut doa veloaren gonen, es daut Wuat vom Kjriez soo aus Onsenn. Un opp Enjelsch sajcht et foolish, un daut wudd eene Äwasatunk sennen, waut wudd sennen domm. Fa ent es daut domm, daut Wuat von daut Kjriez. Un soo, ons saul daut nich vefieren, wan doa Menschen sent, waut doa jäajen ons stonen, wan wie aun daut Wuat von daut Kjriez jleewen. Un dan en Varsch 30 bat 31, doa sajcht et soo dit: Oba waut sajcht de Schreft? Schekj de Sklowenfru met äaren Sän ut dem Hus, wiels de Sklowenfru äa Sän saul nich met dän Sän toop oawen, dee von de frie Fru jebuaren es. Un soo, Breeda, wie sent nich Kjinja von de Sklowenfru, oba von de frie Mutta. Gott säd to Abraham, hee saul Hagar un Ismael rutschekjen. Un dit es een Bilt von de Woarheit, daut daut Jesaz un daut Jnod kaun nich toop läwen en een Mensch, waut doa aun Jesus jleewen deit. Un onse Radunk kjemt gaunz derch Jnod, derch dän Gloowen. Un dee, waut doa doonen lieren, daut du kaust jerat woaren derch diene Woakjen, dee sellen rutjestoppt woaren. Un hia es uk noch eene Woarheit. Eenjemol dan kjenn wie dee nich rutsteeten. Dan mott wie veloten, wua wie dan jrod sent, wan doa Menschen sent, waut doa doonen daut de Norecht wiedabrinjen, daut wie kjennen jerat woaren derch Woakjen. Un dan daut Wuat vom Kjriez dol to Sied saten. Dit wudd nie nich leicht sennen, oba Paulus deit dit Poat, dise Varschen toomoaken met de faulsche Liera äare ieejne Wieed trigj en äa Jesecht schmieten. De jüdische Liera, dee hauden een bät soo waut toopjestalt, daut derch een Jesaz nofoljen kust du goot jenuach woaren met Gott. Un daut es Kjinja von de Sklowenfru, un waut doa veauntwuatlich sent to daut Jesaz. Dee woaren nich Poat nämen aun daut Oafgoot, waut es von Gott. Bloos Kjinja, waut sent jebuaren von de frie Fru, woaren daut oawen, waut Gott vesproaken haft. Un aus Kjinja von de frie Fru, Kjinja em Gloowen, wie schaufen nich fa Säajen, daut wie wellen jesäajent woaren, oba wie schaufen doaropp, wäajens wie jesäajent sent. Un wie läwen onse Läwes toom Gott deenen, nich soo daut hee ons woat säajnen, oba wäajens hee ons aul jesäajent haft. Es Gott sien Wuat nich wundaboa? Wie derwen nich schaufen dofäa, daut Gott ons säajnen saul. Oba wan wie Christen sent, dan kjenn wie doa aun schaufen, wäajens hee ons aul jesäajent haft. Soo, von doa woa wie een Schluss moaken, dit Video un een poa Froagen froagen, hia wia een Deel bennen fa ons un waut wie kjennen äwadenkjen fa ons ieejnet Läwen. Un soo, de ieeschte Froag, waut wie wellen froagen, es, Abraham un Sara, dee jleewden, daut Gott kunn nich daut Vesproaken, waut hee haud jemoakt, to Enj vollbrinjen. Un soo, see neemen Dinja en äare ieejne Henj nenn. Un soo, de Froag es, best du en eene schwoare Tiet nu jrod, en een sea schwoaret Dinkj, waut du motst derchgonen, un die jankat Dinja en diene ieejne Henj nenn nämen? Du denkjst soo, Gott woat daut ennewäs nich vollbrinjen, wua ekj fa bäden doo. Un ekj hab daut ea jedonen en mien Läwen un daut felt nie nich goot ut, wan wie Dinja en onse ieejne Henj nenn nämen. Wan wie nich kjennen seenen, woo Gott schaufen deit, daut meent nich, daut hee nich schaufen deit. Eenjemol kjenn wie daut bloos nich seenen, waut Gott aules deit, waut wie nich seenen kjennen. Un soo, ekj well ons bloos Moot toospräakjen, wan du en eene schwoare Tiet best un du luascht no eene Auntwuat von Gott un du bätst doarom, vetru Gott siene, daut Gott siene Tiet es de baste Tiet un hee weet krakjt, waut hee deit. Mau rajcht, wan wie daut nich seenen kjennen, waut hee deit. Un dan Numma 2 es, läw wie soo aus Kjinja von de frie Mutta, von de frie Fru, wua wie loos sent jetrant von daut Jesaz un ons proowen rajcht to moaken fa Gott? Ooda läfst du soo aus een Kjint von de Sklowenfru, unja daut Jesaz un vesklowt aun daut Jesaz? Ekj jleew, doa sent een Deel von ons, waut daut es daut Läwen. Nich wäajens wie daut jlikjen, oba daut es daut eensje Wajch, waut wie weeten, woo wie kjennen läwen. Un wie sellen ons daut nich vefieren, wan wie woaren Jesus aunnämen aus ons Heilaunt, daut fa am läwen, daut doa woaren Menschen sennen, see woaren proowen, ons trigj to rieten en ons oolet Läwen nenn, waut wie ea hauden. Un woa wie bloos emma wada aun denkjen, aun de Varsch en Korinta, fa dee, waut doa nich jerat sent, fa dee es daut Wuat von daut Kjriez soo aus Onsenn. Onsenn. Un soo, waut wan Gott vondoag to ons well sajen, ekj leew die un ekj hab een Wajch jemoakt fa die, daut du kaust rajcht woaren met mie derch mienen Sän. Du kaust Frieheit haben en mie. Un fa some von ons, wie haben veleicht Menschen, waut doa sajen to ons, nu woascht du mol aules loosloten, waut du jelieet hast. Un dan kjenn wie sajen, wan daut nich deit toopstemmen met Gott sien Wuat, dan well ekj daut loosloten. Wäajens ekj well Jesus nofoljen, nich nofoljen, waut aundre Menschen mie haben jesajcht. Dit es uk nich emma leicht. Ekj hab Frind, waut daut haben sea schwoare Tiet derchjegonen, wäajens see haben Jesus aunjenomen. Un doa sent Menschen jewast, waut an wellen trigjrieten no waut see ieescht wieren. Un wäajens daut de Norecht fa an es es Onsenn. Oba wan wie ons opp Gott veloten, Gott woat ons de Krauft jäwen, waut ons fält, toom dit derchgonen, wan wie ons woaren opp am veloten. Derch de Krauft, waut hee ons jeft, derch sienen Heiljen Jeist, waut hee ons jeft, wan wie em Gloowen no am komen. Un dan Numma 3 es, hast du de Sklowenfru rutjeschekjt? Un dit kaun uk een Bilt sennen fa ons, daut wie sellen jieda Lia, waut wie jleewen, waut doa nich opp stemmt met de Bibel, daut meent, wan du hast Jesus em Gloowen aunjenomen, dan haft de Enstalunk, daut du motst proowen rajcht to moaken fa Gott derch diene ieejne Woakjen un nich mea rut. Soo, wie kjennen nich jleewen Jesus un dan noch ons selfst rajcht moaken met Gott. Dee beid stemmen nich en een Mensch sien Läwen, waut doa haft Jesus aunjenomen aus Heilaunt. Un soo, dit meent soo väl, daut de Lia, daut ekj mie mott rajcht moaken noch met Gott derch jewesse Dinja, dee mott wie rutstoten. Un soo, woa wie doa aun bäden, daut Gott ons wudd de Uagen opmoaken fa Dinja en ons Läwen, wua wie noch soo läwen aus daut. Un dan daut wie kjennen en de Frieheit läwen, waut Jesus haft mäajlich jemoakt fa ons. Woa wie fausthoolen aun Gott sien Wuat un waut doa bennen jeschräwen es. Ekj well noch Schluss moaken met een Varsch läsen von Reema 1, Varschen 16 un 17. Daut sajcht es dit: Ekj schäm mie nich met daut Evangelium von Christus. Daut es Gott siene Krauft, aul dee selig to moaken, dee doaraun jleewen. Ieeschtens de Juden, dan uk de Jrieechen. Daut wiest ons, woo Gott ons derch dän Gloowen jerecht moakt. Un woo de Gloowen emma toonemt, soo aus jeschräwen steit: De Jerechta woat derch sienen Gloowen läwen. Woo wundaboa es dit nich? Paulus sajcht hia, daut hee schämt sikj nich met daut Evangelium von Christus. Un daut daut Gott siene Krauft es, ons seelich to moaken. Un soo, wie sent de Jrieechen un wie sent uk nenjenomen, daut wie kjennen daut Evangelium aunnämen, daut wie kjennen jerat woaren, wie sent Poat von Gott siene Famielje. Un soo, un daut es derch ons Gloowen, woa wie jerecht, wäajens waut wie ons Gloowen doonen saten opp waut Jesus haft jedonen fa ons. Un ons Gloowen deit emma toonämen. Dit es, wan wie doonen jeistlich wausen. Un soo, woa wie emma biem jeistlich wausen bliewen un nich ons loten trigjrieten en dee Dinja nenn, waut wie ieescht jejleeft haben. Un ekj weet, daut dit kaun eenjemol schwoa sennen, wäajens wie feelen ons soo, nu lot wie aul daut hinja, waut wie jelieet haben. Oba wan daut nich stemmen deit met Gott sien Wuat, dan es daut sea needich, daut wie dee Dinja doonen rut ut ons Läwen, soo daut wie kjennen en de Frieheit läwen, wua Jesus es fa jestorwen fa ons. Un soo, ekj frei mie, toom Galata Kapitel 5 studieren näakjste Mol. Un wie woaren een Deel mea von räden, waut meent daut en de Frieheit läwen von Christus. Un soo, ekj hop, jie komen trigj näakjste Mol. Sea dankscheen fa met ons sennen vondoag. Un dan Gottes Säajen, bat näakjste Mol. Dankscheen.